Næsta dagskrá sem sagt að það eru 5 spurningar sem að Öryrkjabandalagið sendi til allra framboðana og óskaði eftir svörum við sem að þau eru búin að senda en hérna fá þau tækifæri til þess að koma sínu sjónarmiðum varðandi þessa 5 spurningar á framfæri. Það nú kannski eins og Guðmundur nefndi áðan ekki hægt að ætlast til þess að á 3 mínútum getur þið svarað ítarlega öllum þessum 5 spurningum en ég gerir ráð fyrir að frambjóðendur munu koma með svona sín megin atriði og sinn kjarna í sínu svari þar sem að þau telja mikilvægast að koma á framfæri við fundarmenn. Og spurningarnar, ég ætla að renna þá yfir þær núna, þessar 5 spurningar, þær hljóma svona. Styður þitt framboð að kjara og réttindaskerðingar lífeyrisþega sem innleiddar voru árið 2009 verði afturkallaðar og leiðréttar afturvirt? Ef já, hvernig og hvenær? Önnur spurning, styður þitt framboð að bætur almannatrygginga verði einstaklingsmiðaðar, óháðar sambúðarformi? Ef já, hvernig og hvenær? Þriðja spurning, styður þitt framboð að lífeyrisþegar njóti ávinnings af því að hafa greitt í lífeyrissjóð þannig að lífeyrissjóðsgreiðslur skerði ekki grunnlífeyri almannatrygginga? Í fjórða lagi, mun þitt framboð beita sér fyrir því að kostnaður sem hlýst af sjúkdómum eða fötlun verði lækkaður til muna og óháður tekjum? Ef já, hvernig? Og loks, fimmta spurning, hvernig hyggst framboð þitt standa við framkvæmda áætlun í málefnum fatlaðs fólks til ársins 2014 sem samþykkt var á Alþingi 11. júní 2012? Svona hljóma þessar 5 spurningar og ég ítrekka við frambjóðendur að gæta þess að fara að tímamörkum sem að við áætlum að séu það bil 3 mínútur á hvert framboð og þá ætli ég bara að byrja hér á röðinni og gefa Heiðu Kristínu Helgadóttur frá Bjartri framtíð orðið. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Takk fyrir það og takk fyrir að halda þetta málþing og vera hérna svona mörg á laugardegi. Mér finnst þetta bara mjög góður árangur. Ég hérna ætlaði að fá að svara þessu bara svona í svona frjálsu máli því að hérna við munum svo birta þetta á netinu þar sem eru okkar svör við hverri spurningu fyrir sig. En Björt framtíð leggur mjög mikla áherslu á mannréttindamál og við viljum vera róttæk í mannréttindamálum. Við viljum hérna einnig leggja mikla áherslu á einstaklingin og möguleika einstaklingsins til að taka þátt í samfélaginu. Við höfum verið mjög hérna einurð í afstöðu okkur með notendastýrði persónulegra aðstoð til að mynda sem við teljum vera mjög mikið framfaraskref fyrir bara málaflokk fatlaðra almennt þannig að þeir geti farið að lifa sínu lífi á sínum einn forsendum en ekki á forsendum kerfa sem að reyna í mörgum tilfellum að hólfa fólk niður eins og þeim þykir þægilegast og hagkvæmast. Annað sem að ég vil nefna í þessu sambandi er að við erum, hérna, viljum gjarnan skoða það og að, hérna, að örorkubætur séu hérna, tengdar maka. Það finnst okkur mannréttindabrot. Maður á að geta staðið undir sínum, hérna, sínu lífi sjálfur og þess vegna viljum við skoða þær leiðir til að snúa því við einsvarandi hérna, lífeyrissjóðakerfið að það á að vera ávinningur af því að borga í lífeyrissjóði. Og þessi þróun sem að hefur verið undanfarið er ekki til marks um það að fólk svona sjá tilgang með því að borga í lífeyrissjóðakerfið og það er eiginlega grunnforsenda þess að við höfum sett upp það kerfið þannig að því þarf að snúa við. Svo vil ég bara nefna það að ég held að sé númer 1, 2 og 3 í öllum þessum samskiptum ólíkra hópa við hið opinbera að þá er svona form eins og þetta að ég og við hérna setjum í svona pallborði og þið út í sal eins og við séum ekki partur af sömu heildinni, ekki til þess fallið að fá góðar lausnir. Ég held að við þurfum að nýta miklu betur samtalið okkar á milli. Ég er ekki sérfræðingur í öllu sem að við kemur almannatryggingakerfinu eða örorkubótum eða því hvernig er að lifa á örorku, en ég er tel mig vera mjög viljuð til þess að heyra og heyra hvað þið hafið að segja mér til þess að við getum sameiginlega fundið út betri lausnir og ég held að það séu allir að vilja að gera til þess en við þurfum bara aðeins að breyta þessu samskiptarformi. En annars vil ég bara leggja áherslu á það að Björt framtíð er
nummer 1, 2 og 3 flokkur róttækar leiðir í mannréttindum og við höfum verið óhrædd við að prófa nýjar leiðir alveg eins og notendastýrð persónuleg aðstoð hún kann að vera svona óyfirstíganlegt skref svona fyrstum sinn og hefur tekið langan tíma en ég samfærið að hún mun skila bæði sem sagt bættum lífskjörum fyrir þá sem hann njóta og hagræðingu andanum. Takk. Já, takk fyrir þetta Heiða Kristín. Hún eiginlega ég nefnilega með tímavörð hérna sjálfan lögmann Öryrkjabandalagsins sem að fylgist með tímanum og hún talaði eiginlega bara upp á sekundu í 3 mínútur. Takk fyrir það. Þá höldum við áfram og þá það Margrét Tryggvadóttir frá Dögum. Gjörðu svo vel, Margrét. Ég kom með sæl og takk fyrir að bjóða okkur og takk fyrir að halda hennar fund. Ég get tekið undir það sem var sett hérna áðan að við, til þess að finna lausnir þá þurfum við að setja saman og fara yfir málin. En við svöruðum nú þessum spurningum við í Dögum og þau svör birtast þetta bara inn á netinu. Hvað varðar kjaramál almennt og þá ekki síst kjaramál öryrkja? Að þá höfum við í Dögum þá okkar stefnumál að lögfesta framfærslu viðmið og við hljótum í samfélaginu að geta komist að því hvað kostar að vera til og tryggja öllum mannsæmandi lífsskilyrði. Það er eitt viðmið, þú ert námsmaður, eitt ef þú ert öryrki, eitt ef þú ert aldraður, eitt ef þú vinnur láglaunastarf. Og svo einhverjir aðrir sem að við öll erum að borga skatta sem eru með einhver ofurlaun. Og við hljótum að bara geta horta á þetta og metið kostnaðinn og hver og einn þarf til þess að vera manneskja. Hvað varðar þessar skerðingar? Þá flutti ég frumvarp í þinginu sem að var til þess fallið að snúa tilbaka skerðingunum sem komið 1. júli 2009. Sem að Guðmundur fjallaði hérna áðan og í framsöguræðu sagði þáverandi félagsmálaráðherra að þetta ætti að vera tímabundin ráðstöfun og hún ætti bara að gilda í 3 ár. Og í greinagerðinni með frumvarpinu að þá var einnig tekið fram að þetta væru ætti bara vera eitthvað sem að væru tímabundnar ráðstafanir sem að tækjum með að því efnahagsástandi sem nú ríki í þjóðfélaginu. Eins og stendur þarna. En þessi 3 ár eru auðvitað löngu liðin og enn þetta óleiðrétt en þetta í raun og veru að snúa þessu við ekki nóg. Það þarf að tryggja öllum bara kjör sem hægt að lifa við. Svo það náttúrulega með svona önnur mál sem að við höfum hérna líka mikinn áhuga á. Okkar kjörorð eru réttlæti, sanngirni og lýðræði. Þannig að við höfum sérstaka stefnu sem bara inn á netinu okkar málefni öryrkja sem ég bara vil hvetja alla til að kynna sér. Takk. Takk hjálega fyrir þetta, Margrét. Og þá komið að Ásgerði Jónu Flosadóttur sem talar að hálfu flokks heimilana. Gjörðu svo vel. Já, komið að sæl og ég þakka einnilega fyrir að vera boðin á þennan fund. Á Íslandi stundu þræla mennska í garð eldri borgara á öryrkja. Ég hef verið í návígi við fátækt fólk síðastliðin 18 ár. Og það má segja að framboð flokks heimilana eru viðbrögð við vonbrögðum. Það kynslóð eldri borgara sem lagði grunn að því þjóðfélagi sem áttum fyrir tíma græðginar og útrásarinnar og hrunsins. Það er eldri kynslóðan að þakka að við getum staðið upp á varist og vogunarsjóðum og öðrum lánadrottnum sem setja þjóðinni afarkosti sem þjóðin hefur ekki efna á að lúta fyrir. Það er eldri kynslóðan að þakka að við getum snúið stöðun okkur í hag og sett þessum sjóðum afarkosti og með því viljum við koma til móts við heimilin. Eitt víst að við getum ekki sett eldri borgar og öryrkja í fátækra gildru, skulda og vonleysis, en svo staðan í dag. Við megum ekki hindra að þau þeirra sem eiga möguleika á því að geta unnið fyrir framfærslu sinni, fái það. Heildartekjur 295.000 krónur á mánuði þar til að lifa. Ég veit ekki hversu erfitt það fyrir ráðamenn þjóðarinnar að skilja það. 295.000 krónur á mánuði. Þar til að lifa. Það lágmark samkvæmt nýjustu neyslukönnun hagstofunnar.
Lífeyrir einhleypra eldri borgara frá almannatryggingum er 180.000 krónur á mánuði. Það sem sagt vantar, og það deginu ljósara, og það alveg svart og hvítu, það vantar 115.000 krónur. Upp á það á mánuði sem eðlilegt að fólk sem sagt gæti lifað eðlilegu lífi. Við eigum ekki að skuldajafna óverulegar greiðslur og lífeyrissjóði á móti lágmarksgreiðslu almannatrygginga. Við getum ekki látið eftirlits aðila fara inn á bankareikninga þeirra og eins og að öryrkjar og eldri borgarar séu bara á sakabekk. Við getum ekki viðhaldið fátækninni og lengt biðraðir sem biðja mataraðstoð í landin okkar, sem býður upp á alla möguleika til breytinga og sókna. Við getum ekki komið svona fram við eldri borgar og öryrkja og því vill flokkur heimilana gefa fólki von. Gefa heimilunum von í landinu til breytinga fái flokkurinn styrk þess í komandi kosningum. Við verðum að breyta lífeyrissjóðum sem eyða 5 miljardum á ári í rekstur. Mynda eignabólur eins og fyrir hrun og stofna framtakssjóði sem nota lífeyrissjóð til að kaupa eignir á bönkum og greiðir þannig fyrir arðsemi þeirra til vonasjóða. Ýmsir lífeyrissjóðir eru komnir í samkeppni að eignast öll helstu fyrirtæki landsins og byrjaðir að mynda nýja bólu í hlutabréfum. Auk þess mismunandi staða lífeyrissjóða óvinandi og sjóður opinbera starfsmanna sem greiðir langhæstu greiðslunar ríkistryggður með skuldastöðu 400 miljarða sem að kemur ekki fram í ríkisreikningi. Það ekki svolítið athugunarvert? Gjörðu, ég vek aðtyklega að þú ert einlega komið fram með tímamörk, þannig að eins og næst bara slúta þessu mjög fljótt. Síðar. Já, takk fyrir það. Takk hérlega. Já, og þá það næst Vigdís Hauksdóttir af hálfu Framsóknarflokksins. Gjörðu svo vel, Vigdís. Takk, fundarstjóri, ágætu fundarmenn. Það gaman að vera hér með ykkur í dag. Það stefna framsóknarflokks alveg skýr í þessu málaflokki. Við setjum það sem forgangsatriði að afturkalla þá lækkun sem var gerð 1. júli 2009 vegna þess að sú lagasetning átti einungis að vera í 2 ár en nú komið 2013 og það eru 4 ár síðan. Þannig að það verður eitt af fyrstu verkum Framsóknarflokksins fá við til þess aftlega að setjast í ríkisstjórn að afnema þessa lagasetningu. Með við tölurnar sem var hérna settar upp hér á tjaldið áðan að formanu öryrkjabandalagsins, þar sem að talið var að meðal greiðslur hafi verið 175.000 krónur árið 2009, þá má áætla vegna þess að við erum að fjallum það að hækkun neysluverðsvísitölu á þessu árabili verði nota til að hækka bæturnar. Þá má áætla að það kosti á bilinu 35.000 til 40.000 á hvern einstakling sem kæmi strax til framkvæmda. Við erum spurði að því hvort að við ætlum að bæta þessar 16 miljardar sem vantar inn í kerfið hjá öldruðum og öryrkjum. Það ekki hægt að lofa því eins og staðinni núna. Forgangsmálið að ná þessum hækkunum til baka. Þannig það sé sagt hér. Nú varðandi þessa víxlhækkun sem á sér stað og skerðingamörk, þá það forgangsmál líka. Því hver hefði trúað því að norræn velferðarstjórn hafi fyrst allra ríkisstjórna í landinu ráðist inn í heilagar grunnbætur. Það alveg hreint með ólíkindum að það hefur verið gert og óskiljanlegt, sérstaklega þegar við horfum til þess hverjir sita í ríkisstjórn. En þetta eitthvað sem eru tekið á vegna þess að grunnbæturnar áttu alltaf að vera heilagar, en svo þegar við erum farin að sjá líka fram á það að skattpíningin svo mikil á þessu kjörtímabili, að sá einstaklingur sem hefur greitt í lífeyrissjóð standi uppi með svipaðar útborgaðar tekjur eins og sá sem ekki hefur unnið, þá hreinlega orðið farið að stappa nálægt eignarétti stjórnarskrárinnar og hreina eigna upptöku erum að ræða. Þetta raunverulega stefnan okkar í þessu málaflokki. Þetta mjög brýnt mál eins og við vitum. Ég vil minna á það, eins og ég sagði sjónvarpsþætti hér fyrir vikunni með aldraða. Öryrkjar líka neytendur. Það ekki þjóðhagslega hagkvæmt að skera niður lífskjör og ráðstöfunartekjur öryrkja. Vegna þess að með auknum kaupmætti, þá tækið þið virkan þátt í samfélaginu.
Þið kaupið verslun og farið í verslun og kaupið ykkur þjónustu eins og allir aðrir og með samstilltu átaki, auknum kaupmætti hjá okkur öllum, þá getum við komið hér á stað auknum hagvexti. Það hvetur atvinnulífi til dáða og þá getum við komið hjólum atvinnulífsins á stað. Þetta þarf sameiginlegt átak, þjóðarsátt í málefnum fatlaðra, öryrkja, eldri borgara og ríkisvaldsins og við erum tilbúin í þá vegferð. Takk fyrir þetta, Vigdís, og þá komið næst fulltrúi hægri grænna og það Kjartan Örn Kjartansson. Gjörðu svo vel, Kjartan. Ég segi takk fyrir síðast, kæru baráttu félagar. Hægri grænir ákveðin flokkur. Hann alltaf þarf ekki að athuga eða skoða eða velta þessu fyrir sér því við erum búin að því. Og flokkurinn ætlar sér að gera það sem hann segist. Náttúrulega ef hann fær til þess aflið. Ég byrði ykkur að taka eftir því sem ég ætla að segja núna. Við ætlum í fyrsta lagi ekki að afturkalla kjaraskerðinguna frá 1. janúar 2009. Við ætlum að endurgreiða hana. Við ætlum að endurgreiða hana í einu lagi. Annað. Við ætlum að setja í fyrsta skipti á Íslandi lög lágmarks laun. Og til þess að byrja með verða þau 240.000 krónur á mánuði. Þriðja. Skattleysismörk verða hækkuð í 200.000 krónur á mánuði til þess að byrja með. Fjórðalagi. Allar tekjutengingar og skerðingar tryggingastofnunar ríkisins verða afnumdar. Allar. Tekjuskattur verður lækkaður í 20% á fjórum árum, í skrefum á fjórum árum, 20% tekjuskattur. Og virðisaukaskatturinn verður líka 20% og við viljum gera það hraðar. Allir tollar og vörugjöld á skóm, fatnaði, lyfjum og stöðtæki verða afnumin. Ríkið á að þjóna fólkinu en ekki öfugt. Lífsnauðsynleg hjálpar og stóðtæki verði ykkur að kostnaðalausu. Og síðast að tryggingargjald á fyrirtæki verði lækkað nú þegar í 3%. En það ætti að gefa fyrirtækjum möguleika á að ráða fólk í vinnu, til dæmis í létthlutastörf. Ég hef skrifað grein um það, þar sem að þarf ekki nema annað hvert smá fyrirtæki í landinu að ráða einn mann, þá eru 6.000 störf í boði. Varðandi það að fólk séu einstaklingar ekki, það ég meina, auðvitað eru við hlindir jafnrétti. Allir séu jafni fyrir lögum og það við jafna rétt til orðs og æðis. Og okkur finnst, mér finnst, að hvers kyns mismunun, hvort sem hún vegna kynferðis eða annars, hvort sem hún jákvæð eða þvinguð, þá það mismunun. Takk fyrir þetta, Kjartan. Nú, er ég búið. Takk hérlega. Og þá skulum við fara yfir á næsta frambjóðanda. Það Örn Bárður Jónsson frá Lýðræðisvaktinni. Gerðu svo vel, Örn Bárður. Takk fyrir heil og sæl öll sömul og takk fyrir þennan fund. Öryrkjabandalagið stendur myndarlega og að festu að sínum baráttumálum og ég fagna því. Stefnuskrá Lýðræðisvaktarinnar má draga saman í eina setningu. Hún tekin úr frumvarpinu á nýri stjórnarskrá. Við sem byggjum Ísland viljum skapa réttlátt samfélag þar sem allir sitja við sama borð. Og það engin undansláttur af því.
Varðandi spurningarnar fimm sem að sendar voru til okkar, þá svörum við þeim öllum með jái, þar að segja þeim sem hægt var að svara með annarkvort já eða nei. Við tökum undir kröfur öryrkja í sínum baráttumálum. Fimmta spurningin er annars eðlis og við svöruðum henni með því að taka undir það að við viljum að samningur Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks verði lögfestur og framkvæmdur og líka það að framkvæmda áætlun Alþingis frá 2012 verði sett í gang og svo að fjármálakreppar sem skekið hefur Ísland og fleiri lönd verði ekki að mannréttindakreppu eins og það orðað í bréfi Öryrkjabandalagsins. Við viljum forðast að vera með innihaldslausar yfirlýsingar og lofvörð. Við viljum forðast að fara út í smáatriði en tölum um grundvallaratriði, um réttlæti og sannleika. Ég hafna alveg skilgreiningunni hægri vinstri í pólitík en ég með lóðrétta línu og mér nú tamt að gera svona. Og þá ætlum ég að minna á lóðrétta ásinn og þá ætlum ég að minna á það að framboðin og öll lofurðin standist þann mæli hverða að vera ofar, fyrir ofan siðferði eða fyrir neðan siðferði. Það er mælikvarðin og metiði þær spurningar sem koma fram á þessu ári út frá því. Stenst þetta? Er þetta innihaldslaust? Er þetta lofvörð þar sem við höfum söguna að baki frambóðum sem ekki er hægt að treysta? Eða er verið að fara fram með eitthvað nýtt og varfærnislegt sem að byggir á því að það verið hægt að framkvæma það? Við ætlum okkur ef að við komumst til valda þá ætlum að fá óháða erlenda aðila til að telja í kassanum. Það kaupir engin fyrirtæki eða tekur við fyrirtæki eða félagi eða sjóði án að vita hvað í honum er. Við viljum vita stöðuna áður en við förum að lofa upp í ermina okkur. En verði svigrúm, og það verður auðvitað ef við forgangsröðum rétt, þá eru öryrkjar og fatlaðir í fremstu röð. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Örn Bárður. Og þá komið að fulltrúa Pírata og það Hildur Sif Tóra Arensen. Sælæll, mér langar að benda á að svör við spurningunum verði nú vefsíðan okkar pírata.is en mér langar bara að tala þessi mál almennt. Ég hef lengi velti fyrir mér hvers vegna það orðið neikvætt að tala gamalt fólk. Hvenær var það neikvætt að vera gamall? Hvenær var það neikvætt að vera eldriborgari eða öryrki? Hvernig þróast þetta neikvæða viðhorf inn í þjóðfélagið? Hvernig fór þetta viðhorf út í stjórnsýsluna? Hvers vegna verið að skera niður á þessum hópum aftur og aftur og aftur og það tekur engan endi? Hér fekk ég blað áðan þar sem fram kemur það afleiðingar það hefur að vera til dæmis að vera fátækur. Það veldur streitu. Það kostar heilbrigðiskerfið að vera fátækur. Hvers vegna fólk sett í fátækt þegar það kostar? Hvers vegna fólk ekki leift að vinna ef fólk vill vinna? Hvers vegna tekjutenging? Ég skil þetta ekki. Ég skil ekki þess að einangra stóran hóp fólks út úr þjóðfélaginu og leiða þeim ekki vera með. Þeir sem vilja vinna, þeir eiga mega vinna og þá ekki að skerða tekju þeirra. Ég skil þetta ekki. Ég ólst upp hjá ömmu minni. Ég svo heppin að hafa fengið að gera það. Amma hætti að vinna á sama tíma og ég byrjaði skóla. Ég fekk að umgangast eldra fólk. Ég skil eldra fólk. Ég tengdist eldri manneskju. Krakkar í dag, þeir hitta ekki eldra fólk. Það þarf að mynda tengsl á milli þessara hópa svo að það verði skilningur, svo að fólk berjist fyrir sömu markmiðum. Það eru til dæmis margar ömmur sem myndu gjarnan vilja taka sér að passa krakka en geta það ekki. Er það ekki sparnaður fyrir þjónustuna að þau ekki halda út í heilsdagsskóla? Er það ekki sparnaður þar líka? Fólk sem að vinnur það skila líka tekjuskatti. Ég skil ekki hvernig þjóðfélagið fara að snúast á móti sjálfu sér eða fara að vinna á móti sjálfu sér. Ég verð svo reið í hvert eins og skipti sem ég fæ að tala þetta málefni að þið bara geti ekki trúa því. Það er svo fólk hafi gleymt því að við verðum öll gömul, við getum öll lent í slysi, við getum öll orðið veik. Það er svo það átti sig ekki á því að það er ekki aðgreina hópa. Við höfum að vera einn hópur sem vinnur saman. Já, ég verð bara svo ofsalega reið. Það kemur að þessu. Ég var í stjórnsýslinni í gær að tala við einn af þessum baunateljurum framfærslu og tekjutengingu og ég sá að það ríkti algjört skilningsleysi. Það ríkti algjört skilningsleysi fyrir því hvernig það er að lifa 200.000 krónum. Eða innan við það meiri segja. Nú hef ég verið námsmaður. Ég veit hvernig það er að þurfa að reyna að nurla. Við námsmenn, við getum ekki lengur bara verið í námi því tekjurnar okkar duga ekki. Og það sama gildir augljóslega ykkur.
Tekjurnar eru ekki nógu háar. Það þarf að hækka grunnframfærslu. Það þarf að fella niður tekjuskerðingu. Þetta er svo augljóst og það kemur svo mikið tilbaka. Eins og fulltrúi Framsóknarflokksins talaði að þeir eru líka neytendur. Þar koma líkin tekjur tilbaka ef framfærslan er hækkuð. Það er svo mikið af afleiddum tekjum sem koma af því að hækka framfærslu og fella niður tekjutengingu. Ég vil vinna betra þjóðfélagi. Ég vil leggja mig fram að berjast fyrir hönd fólks sem hefur ekki rödd inn á þingi. Ég vil að það verði skilningur fyrir ykkur og það mitt persónlega mál að berjast fyrir ykkar hag og eldri borgara. Takk Hildur Sif og þá það komið að Hörpu Njálsdóttur og hún talar fyrir regnbúan, gjörðu svo vel Harpa. Þá bara taka tvö. Komið blessu og sæl og ég þakka kærlega fyrir boðið að vera hérna með ykkur í dag og frábært framtak hjá Öryrkja bandalaginu. Ég ætla að nefna hérna í upphafi að fyrsta heildstæða úttektin sem var gerð á kjörum og aðstæðum öryrkja gerði svo sem að hér tala 1999 til 2000 og því var fyllt eftir í bókinni Fátækt á Íslandi. Og þá var í fyrsta skipti bæði skoðað uppbygging velferðarkerfisins, hvað fólk hefði til framfærslu og rætt við öryrkja og niðurstaðan var svo á þeim tíma að fólk vantaði 28-40% upp á að hafa fyrir lágmarks framfærslu sem að var við fátæktarmörk. Ég ætla bara að minna á að það ekki alveg nýtt í dag þó svo að það hafi bæst við mikill þungi. Vegna fjármálafallsins. En ég er hér fyrir regnbogann og ég vil leggja áherslu á það að regnbogin best fyrir mannréttindum og jöfnuði og fyrir því að öryrkjar eins og aðrir lífeyrisþegar hafi tekjur til framfærslu og við viljum setja framfærslu viðmið sem að byggja á raun framfærslu kostnaði á Íslandi þannig að lífeyrir og lægstu laun verði ekki lægri heldur en sú upphæð og tryggja þannig að fólk geti komist af. Ég ætla að svara spurningunni hérna lauslega, gerði það sjálfsagt betur í því sem að fyrir nú netið. En við fyrstu spurningunni, það sem sagt hvort að við viljum stoppa hvort að við viljum sem sagt stoppa þessa kjara skerðingu að þá svari já og hvenar það tímabært að gera það ekki seinna heldur en strax ég ætla ekki að svara því hvort að við viljum sem sagt leiðrétta eða endur greiða ég tel að það þurfi að skoða það í heildarsamhengi með öðrum þáttum og þá sem sagt aðrir sem hafa orðið fyrir teku skerðingu líka. Og svar mitt við spurningunni það hvort að bætur almannatrygginga verði einstaklingsmiðaðar og óháðar sambúðaformi. Þá svari já, regnbóginn mun beita sig fyrir því að jafna þessi gætti lífeyrisgreiðslum samkvæmt lögum almannatryggingar og þá óháð sambúðaformi og þá erum við að tala grunn lífeyr og teku tryggingu í dag. Við munum eins og ég sagði berjast fyrir því að fólk geti, öryrkja geti lifa með reist og afgreiðslum almanna trygginga og að opinbera muni láti gera þetta framfærslu við mig sem ég tel og hef talað í 10 ár að sé grundvallar forsenda til þess að fólk komist úr fátækt. Það ekkert öðru vísi. Takk fyrir þetta, Harpa. Og... Þá komið að Helga Hjörvar og hann tala fyrir samfylkingu. Gjörðu svo vel, Helgi. Já, takk hérlega ágætu félagar og takk fyrir að vera boðin hingað. Það eru þetta gríðarlega mikilvægt að öryrkjabandalagið haldi því hátt á lofti hversu kröpp kjörir öryrkja eru og ekki síst á erfiðum tímum eins og núna eru. Megin spurningin hér svo hvort að við viljum falla frá þeim skerðingum sem að ráðist var í 2009 og svarið því er einfalt, já. Þær voru settar á tímabundið og megin skerðingin fellur sjálfkrafa úr gildi á þessu ári. Við höfum gagnvart öldruðum unnið að endurskoðun á ellilífeyriskerfinu til einföldunar
og lagt fram það frumvarp á Alþingi sem að felur í sér að ellilífeyrisþegar fá sínar skerðingar allar tilbaka og ívið betur og í einfaldara og betra lífeyriskerfi heldur en nú er. Sama viljum við gera í örorkulífeyrinu. Viljum við greiða þetta aftur í tíman? Nei. Það verður aðeins gert með því að skuldsetja börnin okkar og það erum við ekki tilbúin til að gera. Hefði verið hægt að komast hjá þessum skerðingum? Nei. Önnur hver króna sem greitt var út úr ríkissjóði árið 2009 var tekin að láni á börnin okkar. Önnur hver króna. Það var engin leið að bregðast við því, öðruvísi heldur en að allstaðar þyrtu menna axla nokkrar byrðar. Þá spurt forgangsröðun og pólitík snýst það að stækka kökuna sem að sem betur fer komið í gang, hún smátt og smátt að stækka og bæta hag okkar allra og að skiptinni. Og staðreyndin svo að framlög til almannatrygginga í ár og síðustu þrjú ár eru liðlega 11% af kökunni meðan það var rúmlega 8% árin 2007 og 2008 hér í góðærinu miðju. Það sýnir alveg skýrt að við höfum eftir föngum við þessar erfiðu aðstæður varið kjör þessara hópa sömu leiði síðan í skattapólitíkinni með því að skattbyrði láglaunafólks og á lægri meðaltekjur hefur ekki aukist vegna þess að við höfum lagt á hátekjuskatta, eignaskatta, skatta á útgerðina og margvíslega aðra skatta sem hafa bitnað á öðrum þjóðfélagshópum og dregið úr þörfinni fyrir það og skapa möguleika fyrir því að hlífa hinum lægstlaunuðu sem mest. Það áhyggju efni að kjör öryrkja hafi aðeins batnað þessi 5% sem að Guðmundur Magnússon nefndi hér áðan, en það eru auðvitað heildartekjur öryrkja, það ekki hækkunin í tryggingastofnun, hún eru auðvitað umtalsvert miklu meiri en öll höfum við orðið fyrir nokkur í kjaraskerðingu og það sem að skipta máli í pólitík hvernig skiptum við kökunni og við höfum ekki bara varið hlut þessara hópa í kökunni, heldur aukiðan á þessum erfiðu tíum. Takk fyrir þetta, Helgi. Ég held að Pétur Blöndal sitji þarna næst við hliðina. Pétur, gjörðu svo vel frá Sjálfstæðisflokki. Já, þakkaði fyrir og góðan daginn og getu áhærendur. Nú, varðandi fyrstu spurninguna hvort að ég að leiðrétta kjörin, mér finnst það sjálf gefið, þá að leiðrétta því takt við launatróðun sambærilega launþega landinu. En ekki afturvirt, ég tek undir það að ríkissjóður hefur ekki bólmagni þess. Nú, mér finnst að, og minn flokkur, hann vill standa við einstaklingin og að lífið verði einstaklingsbundin og ekki háður sambúðaformi. Nú, ég ætla að sleppa spurningu þrjú í bili. Ég hef varandi kostnað við kostnað vegna sjúkdóma slíks, þá hef ég verið forfari fyrir nefnd sem að komið tillögur greiðsluþáttöku. Og hún var ekki bara líf, heldur allur kostnaði fjallandi greiðsluþáttöku kerfið og mennurinn sem sagt jafnt meðhöndlar að því sviði. Nú varandi það með fatlaða og stöðu þeirra að þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn lyft greiðsluþáttaki á sinni 18 ára veldistíð í málefnum fatlaða. Þau voru afskaplega döpur árið 1995 og hafa semst bötnuð mikið, en það heilmikið eftir að vinna í málefnum fatlaðra og þar allir að vinna þessar áallu sem að talað. En varandi grein 3, varandi samspil Tryggingastofnun og Lífeyrissjóða, þar hefur verið nefnd að störfum og ég vil átelja Öryrkjabandalagi fyrir það hafa dregið sinn mann úr þeirri nefnd, fyrir það hafa starfi ekki með okkur ykkur. Þannig að ég skora á Öryrkjabandalagið að endurskoða þá aðstöðu og fara að vinna með okkur að því að samræma greiðslur úr Tryggingastofnun og Lífeyrissjóðum. En það eitt atriði sem að mér veist formaður Öryrkjabandalagiðs ekki nefna og sem miklu alvarlegra og það eru 75% örorkumörkin. Ef að maður sem 75% örorki endurhæfist og verður 74% þá missir hann allt. Hann getur ekki endurhæfst. Þetta er ég búin að benda á síðan 2006 eða þar fyrr. Það á líta miklu meira á getu mannsins til að vinna en ekki á vangetans eins og gert fyrir í dag. Og ég skora á Öryrkjabandalagið að vinna í þessari nefnd og vinna með mér og fleirum að því að gera líta frekar á getu öryrkja, hvað þeir geta gert og þeir sem að vilja og ég hef gett einasta öryrkja sem ekki vill vinna, ekki vill.
Þannig að ég skora á öryrkjabandalagið snúa við blaðinu og fara að líta á virkni öryrkja og þá kemur að því sem að sjálfstæðisflokkurinn hefur barist fyrir skattalækkanir, þær auka fjárfestingar, fjárfestingar auka atvinnu og atvinna gagnast þeim öryrkjum sem vilja vinna. Takk Pétur. Ögmundur Jónasson frá Vinstri grænum, gjörðu svo vel Ögmundur. Já, ég vil byrja á því að gera líkt og aðrir sem hér hafa tekið til máls að þakka fyrir þennan fund. Almennt vil ég segja það að mál málana finnst mér vera jöfnuður í einu samfélagi sem þýðir það að þeir sem að eru með mest, þeir eiga að halda í við sjálfa sig eða það á að halda í við þá og síðan þarf að hækka þá og bæta þá í kjörum sem að laka standa. Það hinn almenna stefna. En mér finnst mjög gott hvernig öryrkjabandalagið efni til fundar af þessu tagi og hefur á liðnum misserum reynt að halda stjórnvöldum og stjórnmálamönnum almennt við efnið vegna þess að það að ætlast til þess af okkur og á að ætlast til þess af okkur fyrir kosningar að við höfum fram að færa úthugsaðar lausnir. Við erum ekki bara setjast niður og spjalla hlutina, við erum að hafa úthugsaðar lausnir. Þess vegna gott að fá þessar spurningar. Varandi fyrstu spurninguna þá var það svo að við efnahagshrunið þá skertust nánast allar stærðir í samfélaginu. Kjara umhverfið fór allt saman í frost og sumstaðar urðu skerðingar og eins og hér kom fram að þá fólu skerðingarnar að hluta til í því að það sem að ekki hreyfist í verðbólgu það skerðist. Annað að í almannatryggingakerfinu að þá voru hækkuð skerðingar hlutföll á milli almannatrygginga eða greiðsla úr almannatryggingakerfinu annars vegar og atvinnutekjum og öðrum tekjum hins vegar. Í þessu var fólkin skerðing sem núna að ganga til baka. Það var byrjað að bæta í verulega á síðari hluta árs 2011 að þá hækkuðu bætur um 8,1% umfram verðlag. En eins og framkom í máli formanns öryrkjabandalags sem sér áðan að þá þrátt fyrir þetta, þrátt fyrir að bætur úr almannatryggingakerfinu væru auknar, þá skertust tekjurnar. Vegna þess á sama tíma þetta gerist, þá voru að draga saman atvinnutekjur þeirra sem voru að einhverju leiti út á vinnumarkaði og í sömu lífeyrissjóðum voru greiðslur að draga saman. Þannig að tekjurnar voru að lækka og sem skýrir að hluta til þetta lága hlutfall sem hér er. En þá kem ég að kjarna málsins. Það skiptir máli hvort hér er fyllt hægri stefnu eða vinstri stefnu og við skulum ekki gera lítið úr þessum skiptingum. Á árunum 1995 til 2012 þegar sjálfstæðisflokkur og framsóknarflokkur stýrðu okkar landi. Það voru lækkaðir skattar á hátekjufólki og hækkaðir skattar á millitekjufólki og lágtekjufólki. Og nú spyr ég, vilja menn fara inn í þennan farveg aftur? Ég var í sjónvarpsþættum daginn þar sem að varaformaður sjálfstæðisflokksins sagði ég færi hér með rangt mál. Við erum hérna með töflur, ágætt að dreifa þeim hér eitthvað, sem sýna þetta svart á hvítu að það var nákvæmlega þetta sem gerðist. Og þegar við erum að skoða hvað gerst hefur í almannatryggingakerfinu, þá verðum við að máta þær stærðir inn í skattakerfið. Vegna þess að það sem við höfum gert, þessi ríkisstjórn, er að binda persónuafsláttin og þar með skattleysismörkin verðlagsþróun. Þannig að kjaraskerðingin sem var umtalsverð á í valdatíð sjálfstæðisflokksins og framsóknarflokksins, hægri flokkana, hún hana má ekki innleiða nýju. Takk fyrir Ögmundur. Takk fyrir þetta. Pólitíkin. Takk fyrir. Þú kemst aftur að á eftir og þið öll. Takk fyrir.